Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩnĩsĩ nĩwatinda nesa. Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema, na nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩ na syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsya Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza, na nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Just remind the governors, the 25 governors who have been summoned, that that will be your last opportunity to come and explain yourselves. Mangavana 29 kũlea kũvika mbungenĩ ya Senate kũelesya ũndũ matũmĩĩte ilovia sya mwene nthĩ. Ambao wanaona vijana wetu kama watu ya kupigana vita, wakati wa hao wanasiasa umepita. Profesa Kindiki easya ĩvinda ya kũtũmĩa mwene nthĩ naĩ nĩ ĩthelu, ala mekaa ũu mayĩ na mwanya yu. Kĩndũ kĩĩ kya mũika kĩũtrend kĩkwĩtwa Niko Kadi, it is real, nĩ kyaw'o nũndũ nĩmeyumĩlilye kwa wingĩ. Niko Kadi, mũika Masakũ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwosa kula kwĩkonia ũsakũaninĩ tũendete. Mtoto wangu ako na mwaka mmoja na nusu, mimi niko na 14. Naomba mnisaidie nirudi shule. Na kelĩtu ka myaka 14 Nzambanĩ Kĩtui. Na kelĩtu ka myaka 14 Nzambanĩ Kĩtui kala kakwie vu na katetheka nĩkeetya ũtethyo kasyoke kĩlasinĩ. Vilingi wa maũvoo. Ndeto Mũtongoi TV, mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye, twĩ live YouTube, Facebook, Mũtongoi TV. Comment yaku nĩngũmĩsoma. Na ĩndĩ twambĩĩsye na maũvoo. Nzama ya mbunge ya Seneti ya ũkunĩkĩli wa ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ, CPAC, ungu wa ũtongoi wa seneta wa Homa Bay, Moses Kajwang', nĩyaweta kana mangavana 29 nĩmaleete kũvika mbee wa nzama ĩĩ kũnengane ũtheu wa ũndũ matũmĩĩte ilovia sya silikalĩ sya kaunti. Aineena kĩkalonĩ kya nzama ĩno myakonĩ ya mbunge, mwene kĩvĩla Kajwang' nĩwaweta kana ngavana wa kaunti ya Ilovi ethĩĩtwe aikomea nzama ĩĩ, vala wakũnwa vainĩ wa silingi 500,000. Kajwang' aumya mwamũlo inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja avike kana avikye ngavana Sakaja mbee wa nzama ĩĩ matukũ 30 mweinĩ ũũ wa katatũ mwaka mweũ. Osa. Moses Kajwang' na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya Seneti na ũla wĩa wayo nĩ kũkunĩkĩla ũndũ ilovia sya mwene nthĩ itũmĩkaa na kũthũkũmĩthw'a nĩ magavana, nĩwawetaa kana mbee wa magavana 29 nĩmaleete kũvika mbee wa nzama ĩsu kũnengane ũtheu ũndũ matũmĩĩte ilovia kaũndinĩ syoo, na vala ũkũweta kana mbunge ya Seneti nĩkwosa matambya mai kwa ala melũlũkĩte kũelesya ũtũmĩi wa ilovia ithi. I will be handing over the files to EACC, to DCI, to DPP,